I'm trying to pack my stuff. It's crazily messy, and I have more behind me. Yeah. 我现在在 airport， 我需要坐飞机，因为需要去做工。然后其实，在3年前，当我去韩国6个小时的时候，经历了 airport gate， 所以那时候飞机就跌下来。然后其实自从那次以后，我就不敢坐飞机了。我宁愿塞车也不要坐飞机。Today is a new challenge. I need to take 1个小时的 flight from Johor to Penang. I hope that I would have peace for the next hour. 刚好看到飞机的时候，其实我有一点紧张，有点 stress 啊。Yeah， 要去 board 了 ，so I'll see you in Penang. Hopefully, I will not be anxious. See you. 那个 view 不是很美，马路罢了。然后我今晚睡这个床，然后这是我的厕所，叮叮叮，我有这个bath，这是我的厕所 for tonight。我的隔壁那个 KL 老板他给我食物，他们刚刚去买东西吃，然后问我会不会有食物吃。Can fly.